Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра ҫулсерен республика шайӗнче «Семицветик» конкурс ирттереҫҫӗ. 2012-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ информаци технологийӗсен клубне ҫӳрекенсем валли йӗркелеҫҫӗ ӑна. Ҫак тупӑшӑва ку таранччен тифлопедагогсемпе компьютерпа ӗҫлеме вӗреннӗ аслӑ ҫулхи ҫынсем хутшӑннӑ. Кӑҫал пӗрремӗш хут унта ачасем тупӑшрӗҫ. Подаренному компьютеру системный блок не заглядывают. Можно досрочно? Да. Дареному коню в зубы не смотрят. Молодец. Правильно, молодец. Куҫӗ пачах та курман Диана Васильева теори пайӗнче хӑйне паракан кашни ыйтӑва ҫӑмӑллӑнах хуравласа пычӗ. Пике массажист профессине алла илесшӗн. Вӗренме кӗрсен компьютер кирлине палӑртать вӑл. Хӗрне хавхалантарма амӑшӗ те килнӗ. Ҫак конкурс пирки пире Николай Павлович Парахин пӗлтерчӗ. Эпир вара вӑл килӗшрӗмӗр. Эпир ун патне, Николай Павлович патне виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр вӗренме, компьютерпа вӗренме. Компьютерпа вӗренни пире малашлӑхне кирлӗ пулать тетпӗр. Компьютерпа ҫыхӑннӑ ваттисен сӑмахӗсем: Windows, Word, Интернет. Тупӑшӑва хутшӑнакан, куҫӗ япӑх куракан е пач та курман ултӑ ачан кашни пайра тӑхӑршар ыйтӑва шӗкӗлчемелле. Конкурсра хутшӑнакансем вӗсен компьютерпа усӑ курма пӗлмелле, ҫырма пӗлмелле вӗсен, Wordра текстсем набирать тума пӗлмелле, таблицӑсем йӗркелеме пӗлмелле. Интернетра тӗрлӗ ыйтусем шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курма пӗлмелле ӗнтӗ хальлӗхе ачасен. Ыйтӑва 30 ҫеккунтра хуравламалла. Кашни тӗрӗс хурав – пӗр балл. Тепӗр ӑмӑртуҫӑн ыйтӑвне хуравласан ҫур балл хушаҫҫӗ. Текст ҫине тӳрех хӑвӑрт куҫас тесен акӑлчанла «N», документра ҫӗнӗ страница уҫма «Ctrl» тата «Enter» клавишӗсем пусмаллине ачасем аслисенчен те лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Диана Васильева теори пайӗнче маттуррисен йышӗнче пулчӗ. Анчах практикӑра арҫын ачасем вӑйлӑраххи курӑнчӗ. Михаил Григорьев, Евгений Юдин, Александр Голубев компьютерпа ӑста ӗҫлеме пӗлнине кӑтартса малти вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансене куҫӗ курман ҫепӗҫ саслӑ Галина Никитина юрӑпа савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.